Wszystko na to wskazuje, że będzie nadal wykazywał mistrzowską formę, uzyskał szansę lepszy od Amerykanina Chamblisa. To ten wypadnie z grona finalistów w tym o to miejsce Paul Monkom, który zadziwiał i podczas treningu, a także i podczas znakomitą formę. Brytyjczyk będzie walczył niedługo na torze wyścigów konnych w kolejnych zawodach, ale teraz pokazuje, że i walka nad wodą, nad Zatoką w Gdyni sprawia mu dużo frajdy i pełnią swojej umiejętności. Nie pokazuje nam w międzyczasie tak gorszy od Austriaka Arham o blisko pole Monkom chyba na zbyt wysokim przelocie, dobrze zauważyliśmy. Proszę zobaczyć, biały